Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula ke ndifuna ke sike sithethe ngomcimbi ke we-transfer news apha ke kuqela ke le-Kaizer Chiefs. Nawukhumbula into yokubana ke silapho kuJanuwari ngoku kubele uba ke i-Kaizer Chiefs ngoku nayo ibethelela isikhonkwane phaa ngaphakathi. Nawukhumbula into yokubana ke amaqela akafana ke neMamelodi Sundowns kuya phaa kwi-Orlando Pirates. Ndizawubiza ke oompondo zihlanjiwe balapha ke eMzantsi Afrika. Sebeqalile bona ukuhlaba ikhwelo phaa kumadodana amatsha abazathi bawafake phaa ngaphakathi kweetim zabo. Yaze ke Kaizer Chiefs yona yakhupha into ethi kule apha kuJanuwari ayikaziboni yona izawufaka player, futhi ke ayiziboni izawusayina umdlali omtsha, ngoba yona isafuna ukusebenzisa aba badlali ke inabo, futhi ke ngabona ibabona into yokubana ke baza kuyithwala kuze kuyophela le season. Kodwa ngoku kuthiwa ke ngamanye amagama iKaizer Chiefs ifihle intonga emgqubeni, mhlawumbi ke ayifuni uvela ncakasana kuba yona iplane ukuthini. Kodwa kuthiwa ke yilindeleni nina balandeli beqela leKaizer Chiefs okubana ke likhona igama ke leplayer enkulu elizawuvela phaa kwiKaizer Chiefs apha kulo Januwari. Kuthiwa ke likhona ke igama ke lomdlali ophezulu ozovela phaa kwiKaizer Chiefs apha ke kulo Januwari. Ndiyayiphinda ke loo nto ngokwendaba okanye ke ngokwamahlebize ndithe ndawarhabula xa bendidlula ngendlela. Ithi ke le nto apha sinoKhuliso Mudau, icontract yakhe ke ephelelwa apha kuJuni kwiMamelodi Sundowns. Nanini na singambiza ukubana ke emveni okanye unelungelo lokusayina nayiphi na itim afuna ukuyisayina, ize phaa emveni koJuni umfana omdala ke abe yi-free agent. Sibize phaa uMabasa ophaa Orlando Pirates, umfana omdala. Orlando Pirates ke ibeke yacaca into yokubana ke uMabasa lo ayinanjongo zingakanani naye, yathi ibide yamsayina phaa uAndre de Jong lo bedlalela phaa iqela ke leStellenbosch esistriker phaa. Uba ithi yamsayina kucaca into yokubana ke uMabasa akasenandawo phaa kwi-Orlando Pirates. Ngenene nangenyaniso ke uthe wabe kuyasayinwa ke laa mfana ophaa kwiStellenbosch, into ethetha ukuthi ke uMabasa lo kwi-Orlando Pirates ke uzoba yiyantlukano apha ke ngoJanuwari. iKaizer Chiefs ke kuthiwa ke ayikaziwa kuba ke yawubethelela siphi isikhonkwane phakathi koMudau kunye ke nalo mfana ke wakamabasa, njengoba ke bobabini ke kucanda ukubana ke naye uMudau phaa neSundowns abakavisisani kakuhle ngomcimbi ke wecontract. Akukabi khona icaca into yokubana ke iSundowns Mudau iyafuna ukumgcina okanye kwenzeka ntoni. noMudau ke ngulona umfana omthele bekwayisokolisa kakhulu iMamelodi Sundowns ke ngoba ke efuna ukuhamba. Into yakhe naye ke nguzothi ga ngoku ayikacaci uba ibhekwe lephicala neSundowns, kodwa into yabonakala kuthiwa ke iKaizer Chiefs ke imehlo abomvu imjonge kakhulu phaa uMudau, into yokubana ke kwenzeka nje imistake iSundowns ke yohlulakala nguMudau bayamtsibela ke beyiKaizer Chiefs. noMabasa ngapha naye umfana omdala ke ukhona kwelakhe icala iKaizer Chiefs naye ijongile kuze kubekho ke nalo goalkeeper kwaphaa eNigeria nguMnwabali lo ukhiphela phaa iChippa United. Kuvala into yokubana ke naye ekusingathi khona into enkqonkqozayo apha kuye ke ngoJanuwari apha ke kwiKaizer Chiefs. Singathi ke naye ningambolekileka phaa eNaturena baphulaphule. Kuthiwa ke kuloo madoda amathathu ayaziwa yephi yawuphetha ke igileka phaa ngaphakathi ke eNaturena phakathi koMudau, uNwabali kunye ke nale ndodanyana kwaMabasa. Nawukhumbula into yokubana ke kula madoda phaa ii-players eziphaa ko-7 apha kwiKaizer Chiefs ke ezithe zabe ziphelelwa ziicontracts zabo, ngoba ke bonke iicontracts zabo ziphelelwa phaa ngoJuni. Into ethetha ukuthi ke ngoba kwiinyanga ezintandathu zokugqibela kwii-contracts zabo abafana abadala uquka phaa uPulemodi, Brandon Peterson, Bruce Vouma ukuya phaa ke kubafana ke abafana ke nale ndodanyana ke
yakwaSireno, kodwa ke nalapho ayithethi ukuthi ke kuthiwa bazawuhamba. Sekubalule into yokubana bakhona abadlali phaa kwiKaizer Chiefs nabo ii-contracts zabo ezingakavuselelwa, njengoba kukhona aba kuthiwa bayankqonkqoza phaa ngaphakathi. Injalo ke baphulaphuli ke asiyazi biyawuzala nkomoni, kodwa ke sizindlebe singamehlo sakuyilandelela, sibuye sizotsho sithi ke naku kwenzekile. Ewe, owenu umsebenzi kukuthi gqolo nisixhase nisapote elikhasi. Emveni koko ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.